У овоцнїку Землєдїлскей задруґи Граничар у Моровичу, дзе шейсц-седем файти яблукох пестую на 53 гектарох, и того року ше можу похвалїц же квалитет плодох одлични и же будзе заробку. Ту сорта Ред Йонапринт, значи, то єдна червени клон Йонаголду, хтори, як ше може видзиц, того року барз, барз зродзел и нє таки анї подли яблука, досц су груби, нє су дробни, гей. Думам же того року ту будземе мац за наоберац першей класи прека 70 тони по гектару. Думам же то барз вельо. Тераз нє можем повесц цо будзе на рок. То увидзиме цо будзе на рок, чи будземе мац на рок добре, чи будзе квитнуц на рок, да повем як, урядово, чи будземе мац проблему око квица, чи нє будземе, нє знам анї сам. Тота сорта посадзена 2012. року. Цо ше дотика пласману, од того року у Граничару меняю тактику. Предаваме такой тераз того року зоз парцели. Влонї зме трошка то експериментисали, па зме предавали, давали до хладняче да ше хладзи, па да вецка каснєє предаваме. Но випадло же цена зоз берби була, да повем, иста як од, овай, цо после 3-4 мешаци була зоз хладняче. Граничар нєма свою хладзальню, та им тот трошок чуваня нє потребни. Яблука з того овоцнїку ше пласую на тарґовище до Русиї прейґ пошреднїка, понеже нє можу вивожиц без власней хладзальнї и поширеня за пакованє. Тоти обєкти уж давно у плану, алє нїяк же би були реализовани.